wimike Yesu Kristo mu buzima bwawe akubera umwami. Yazanywe no kugira ngo uronke ubugingo kandi uburonke busagutse. Ba mu ijambo rizana ubuzima, ubuzima bwawe bubeho buhinduka. Umusaraba ni etape incontournable. Umusaraba ni kibanza tugomba gushikako. Aho uri kuca hose noti umwami ari kumwe nawe. Warakoze mwami wanje, warakoze mwami wanje, warakoze, warakoze Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Vuga uti warakoze mwami. Hallelujah. Washobora kuduza ijwi ryawe turangiza umwanya wo guhimbaza, uvuga uti Mana ndagushimira kunyitwayeritse, ndagushima kunyitayeho. Hallelujah. Umushimire ingene ubona ko akwitwararitse, ingene akwitayeho. Hallelujah, hallelujah. Iyo ni adoration ivuye mu mutima wawe, ivuye mu vyimviro vyawe, ivuye muri témoignage yawe, ivuye mu kungene ubona ukuboko kw'Imana. Mbega Imana ikuzigamye gute? Mbega Imana ikugwaniriye gute intambara zawe? Mbega Imana ikubeshejeho gute? Mbega Imana igutabaye gute ikiza? Mbega Imana ikubeshejeho mu buntu bwayo, kumbura atakaza ufise ariko ukabona ibitangaza vyayo? Mbega Imana ikugirire ubuntu bungana gute mu kazi kawe? Mbega Imana ikugirire gute mu buzima bwawe, mu mibereho yawe ya misi yose? Mbega Imana ikugirire neza gute kubijanye n'ingene ubayeho, n'ingene ubanye n'abantu, n'ingene uyibona, n'ingene ukura, n'ingene ufise umunezero? Aratwitwararika, aratwiyumvira ko, aratwitayeho, ntiyadutereranye, ntiyaturetse ngo twidebuye, ntiyaturetse ngo twimenye, ariko araduherekeza ku murango, araduherekeza mu ijoro, araduherekeza mu byo ducamo byose. Ari kumwe na twege turi mu bihe vyiza, ari kumwe na twege n'igihe tutari mu bihe vyiza, ari kumwe na twege mu bihe bitandukanye byose by'ubuzima bwacu. Natwirengagiza, ntirengagiza situation yawe, ntirengagiza ka yawe, ariko arahari, ari kumwe nawe, arakwitwararitse, arakwitwararitse. Hari n'ibyo wibaza ko utoshobora gucamo, hari n'ibyo wibaza ko ata muntu yobicamwo, ariko uri kurabicamwo kandi urahagaze, uri kurabicamwo ariko uri kuranarengana. Kandi ibi byarakwigishije yuko Imana ishobora kugucisha mu bintu birenze ivyo wigeze kwiyumvira. Imana irashobora kugushigikira, Imana irashobora gushigikira intambuko zawe, Imana irashobora kugushira ikiganza cawe kuri wewe, ukarengana igihe c'ubugaragwa, ukarengana igihe c'umuriro, ukarengana ibihe bitandukanye, ukaba mu misozi, ukaba mu biyaya. Ni Imana yo mu masituation yose, ni Imana yo mu birere vyose, ni Imana yo mu buryo bwose, ni Imana itangaje. Igirira neza abantu bayo, igirira neza abantu bayo, igirira neza abantu bayo, itabara abantu bayo, inezereza abantu bayo, kandi ikwigisha kugira ngo ikomeze intaha yawe mu buzima bwawe, kandi kugira ngo wongereze kuyizigira,
wongereze kuyikontako, wongereze kuyitega, wongereze kuyiharurako, wongereze urundi rugezo rwo kurindira kugira neza kuvuye kuri we. Haleluya. Nico gituma tumubwira ati warakoze. Haleluya, haleluya. Washobora kuririmba agace gusa ukavuga ati warakoze, warakoze. Haleluya, haleluya. Warakoze, warakoze. Warakoze, Washobora kumukomera ayo mashi. Yarakoze. Haleluya. Ntiyakoze gusa ariko kandi aracakora n'ubu kandi azoshishikara gukora kuko ni Imana y'isezerano. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana iguhezagire kuba kwawe hano hantu. Imana ikugirire neza. Imana ishishikare kubakomeza. Haleluya. Inindwi yacu ya kabiri turiko turagenda kwirangiza, ariko kandi uno musi numva ashaka kubwira ngo Imana yaraduhaye ibikoresho. Bonus Fesa ndakunda kubwira abantu bicaye inyuma cyane hariya menga bari muri balcon batwegere gatoya kuko baba bari kure bamere nk'abegera. Bonus Fesa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwegere pe, mwegere pe. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nizere ko uriko uraca mu bihe byiza, uko urabona kugira neza kw'Imana ku buzima bwawe. Ni bande bahezagiwe muri no misi yo kuba mu bwiza bw'Imana, bariko barunguka, bariko barakira. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. No musi ndashaka gushimikira kuri kino kintu kugira ngo nankuhaje umuntu wese ari hano hantu, abantu tumaranye imisi, kumbure hariho n'abandi biyongeye ko tutari turi kumigihe twatangura, ariko kandi no musi ndumva nk'iyo dusenga turamedita ku ijambo ry'Imana, turahagarara ku ijambo ry'Imana, ndagomba kugutera intege. Bona asifiwe sana. Ndagomba kugutera intege kuko ndazi ko si ibintu byinshi bigutera intege. Birashoboka yuko hari n'abantu bari hafi yawe usanga batakwankuhaje muri ico kintu uri kurakora. Ndabizi ko hari igihe usanga abantu bavuga ngo uyasha umuntu azokwicwa n'inzara canke azogwa kwibara tutazi aho yaguye, bakimoka. Uravyumva? Tutavuze ivyimviro umwansi azana mu buzima bwawe, agerageza gusuzuguza, agerageza kureduiza, agerageza kukwereka yuko atacuri kurakora, atakiriko kirahinduka. Warubizi ijambo ry'Imana riravuga igihe kimwe Imana yarabwiye Paulo ngo ubuntu bwanje bugize gute? Ubuntu bwanje bugize gute? Kuko Paulo yari muri situation yari akeneye kubona, Paulo yari muri situation akeneye kubona manifestation y'Imana mu buzima bwiwe, bivanye n'ikibazo yari afise, bivanye n'ingwara yari afise. Uravyumva? Yumva ko ari uburenganzira bwiwe asaba Imana ngo imukorere gitangaza, ariko Imana iramwishura ijambo rimwe, ariko si ijambo ry'abantu bose, ariko burya Imana ihora iduha inyishu zitandukanye bivanye n'icibona ko gikenewe mu buzima bwawe. Iramubwira ngo ubuntu bwanje bugize gute? Buraguhagisha. Yesu ashimwe cyane. Kuko Paulo yari mu gihe mu buzima bwiwe akeneye kubona, yari mu gihe mu buzima bwiwe akeneye kubona igitangaza c'Imana, yumva yuko agomba gukorera Imana ashoboye kandi abona yuko ivyo ashaka bimeze uko biri kose. Kandi yari yarakoreye Imana, kandi yarumva ko ni argument azana kuko yari asanzwe ari n'umwanditsi, kandi yari afise iyo ngwara, biboneka ko ari ingwara y'amaso kuko n'igihe yandika ibitabo bimwe bimwe yaravuga ngo ndabandikiye n'inyuguti nini, biboneka ko yagerageza kwandika akoresha écriture n'ama lettre manini kuko atabasha gusoma. Uravyumva? Ariko agasaba Imana ngo imukorere igitangaza. Imana yambwira ngo ubuntu bwanje bugize gute? Buraguhagije. Iri ni ijambo risobanura yuko rimwe na rimwe niyo atabintu biri manifest, ibintu bifatika turiko turabona mu buzima bwacu biriko birakoreka, ntibisobanura absence y'Imana mu buzima bwacu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane.
naho imana itari kirakora ca kintu kenshi satani nk'abantu b'abantu nyine tugendeshwa najya amasansi atanu twize ya odora ya vue ya touche n'ibiki byose bijya byose uravyumva kenshi satani agomba yuko muri relation yacu n'Imana tubana n'Imana mu buryo bw'amasansi iyo tudashobora kubona ibikorwa vy'Imana ngo tubikore ko tuvyumve tubimotegwe amasansi yacu atubwire ko hari ikintu cakoretse uravyumva kenshi twibaza yuko atakiriko kiraba ariko ngenda kubwira yuko rimwe na rimwe hari n'igihe ivy'amasansi yacu abona canke akapta atagifatika kiba kiriko kiraba ariko kandi naho atagifatika ndiko ndabona muri iyi minsi canke muri iyi minsi aho ngeze naho atagifatika ndiko ndabona ntibisobanura ko Imana itari kirakora bona sifiwe sa nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo twe ntitugendeshwa n'iki ntitugendeshwa na vue ntitugendeshwa n'ivyo tubona ariko tugendeshwa uravyumva n'ivyo twizera bona sifiwe sa iki ni ikintu kitwereka yuko twe turafise iyindi langage turafise ukundi kuntu tubona ibintu Yesu ashimwe cyane rero kenshi ndazi yuko iyo turi mu masengesho nk'uku hari igihe satani aza ahubwo ngo urabumaze iminsi usenga yanyishu yawe ntiraza bya bindi kurasengera muri indwi ntivyabaye bya bindi wari wabw'Imana ati Imana kinkorera igitangaza muri iyi somene nticabaye muri iyo somene ugasanga satani arazana ama message menshi kugira ngo akwereke yuko atacuri kurakora sivyo ariko kandi ngenda kuba ikintu kimwe ngo naho satani akorera ku byo dufata dutahura bona sifiwe sana umuntu w'Imana agomba kuba ari umuntu afise amauti agomba kuba ari umuntu afise gutahura kose ku buryo naho ibifatika bitarafatika ariko kandi tukamenya yuko muri presence y'Imana ntituhungukira gusa ibifatika gusa biboneka ariko muri presence y'Imana turanahungukira nibyo tutabona mu bwenge tudashobora kudemontra ariko bifise ubushobozi bwinshi mu buzima bwacu Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane haleluya nico gituma ashatse uno munsi kuri uyu mugoroba kugutera intege kubijanye n'iminsi turiko turasenga ndakwibutsa yuko turi mu minsi y'amasengesho aho tuzana imbere y'Imana imitwaro itandukanye kandi tubwira Imana yumva tubwira Imana ikora uravyumva kandi nibaza ko mu buzima biragoye ko umuntu abandanye ikintu ataco camumariye asangwa tubikomeza nuko hari inyungu twabonye mu buzima bwacu Yesu ashimwe cyane rero ndashaka kukwankuhaja uravyumva no kuguhimiriza muri iminsi yawe y'amasengesho turi hano mu masengesho turacafise iminsi turafise n'abashitsi tuzoba dufise mu minsi iri imbere tuzoba turi kumwe muri iminsi y'amasengesho kugira ngo tube mu ijambo kandi dusenga aho kandi ndashaka gukangurira umutima wawe n'ivyimviro vyawe kudasamara kandi no gushishikara kugira intumbero sivyo no gushishikara kugira intumbero ku munsi y'amasengesho yawe hari ivyo dushobora gukorera twese turi hamwe ariko kandi hari n'ivyo ugomba we kwimenya wenyene kugira ngo ntihagire umwanya wawe wibwa kandi uri mu masengesho ariko tube turemeshejwe tuzi yuko n'igihe tutari kumwe turi mu mutima umwe turi mu ntumbero imwe bona sifiwe sana nico gituma nifuza yuko tuza kuronka abantu uburiyumvira uravyumva nifuza kuza kuronka abantu kuko mu ndwi iza tuzoba dufise amasengesho ya saa sita ariko ndifuza kuronka kugira ngo turonke abantu ku isaha yose uravyumva ku mitwaro itandukanye tuzogenda dusengera gushika amasengesho yacu ahere tuzogenda dupartaja canke nibiki nifuza kuronka abantu umuntu niburi umuntu umwe ku isaha imwe kugira ngo dukwize amasaha yacu 28 dusengera imitwaro itandukanye kandi dusengera hamwe kandi tuzi yuko dufise abantu batandukanye bako barasenga ku isaha uravyumva arabasenga hagati mu ijoro arabasenga après-midi arabasenga mu gitondo isaha yari yose ariko tube suri ko dufise chaîne y'amasengesho amasaha 28 kuri 28 kugira ngo dushishikare kuba muri uwo mutima wo gusenga gushika tubonye icimana izokora n'icimana izovugana n'ubuzima bwacu Yesu ashimwe cyane mbwirira umuntu mwicaye ati ntusamare muri iyi minsi y'amasengesho kuko ngenda ababwiye ngo naho muba muri mu masengesho uravyumva naho kumbure uba wisonzesheje ushatse kuza muri presence y'Imana ivyo urimo ntibikanga umwansi nawe ahindura strategy akakwataka kuri niveau yo hejuru kugira ngo nivyo naho birimwo n'ubu umuntu ari mu ijambo kuko satani arazi ko ni wawe mu ijambo ukaburi no mu mutima w'amasengesho esprit yawe irugurutse amaso umutima wawe uruguruka icima nigomba gukomunika azokwiranja akwegeze kure y'ijambo ry'Imana ucika umuntu ari mu masengesho atunzwe na programme iduhuza mu rusengero ako udafise umwanya wo kuba mu ijambo udafise umwanya wo kumedita mu ijambo ushobora guheza amasengesho ataca Imana wumva kiri clair yakubwiye par rapport y'ivyo uri kurasengera par rapport y'umwaka ugiye gutangura par
rapport y'ubuzima bwawe ugasanga amasengesho yarazanye atmosphere nziza, yarazanye ikirere ciza aho umutima wawe wugurutse kandi ufise sensibilité, aho wahaye priority vy'Imana, kandi iyo wabihaye priority navyo bigomba kuzana inyungu mu buzima bwawe iboneka canke ifatika. Ariko umwansi akiyaranja akazana distraction mu buzima bwawe, ugasanga ufise utuntu twinshi two turatwara umwanya wawe, uravyumva. Nico gituma tugitangura amasengesho twavuze ati reka iminsi tuyisengere tuyikonsacre, kandi mu mutima wo kubibutsa yuko ikisi gikorwa umwansi akunda. Nico gituma natanguye mvuga nti ndashaka gutera intege, aho kandi ndagutera intege ndakwibutsa yuko iki kintu uri kurakora kiraderange ubwami bw'umwiza, kiraperturba umwansi muri gahunda ziwe, kiraperturba umwansi mu migambi yiwe ku buzima bwawe canke kubo muvukana. Nico gituma igihe turiko turasenga gutya ntitunanisengera gusa, ariko turasengera n'igihugu, tugasengera imiryango yacu, tugasengera abantu, dukora igikorwa ca intercession. Mwibuke yuko mu ndwi yari twumvise yuko inyungu turi abantu bagomba guserva inyungu z'abandi. Haleluya. Ariko igihe cose dukora ico kintu hari imitego myinshi, hari ibintu vyinshi bigenda bisambuka, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo amasengesho y'umugororotsi afise une grande efficacité. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndabona kuna ameze nk'umuntu nyene atari sûr. Ngarabwiye ngo amasengesho yawe afise efficacité nini. Bwana asifiwe sana. Araca iminyororo, araca imigozi y'umwansi, arasambura, arasuka confusion muri kan y'umwansi, arateza ibibazo mu kirere c'umwansi. Uravyumva? Kandi na wewe amasengesho novuga gute, amasengesho rimwe namwe ameze nk'amazi wasutswe ko ushushe. Amasengesho rimwe namwe arakuzana ahantu ho kuzima. Uravyumva? Ivyagira bigusarishe, Imana ikaguha gutuza, kandi muri uko gutuza Imana ikakubwira umugambi utari kurumva, ubuzima bwawe buko burakubita amababa. Bwana sifiwe sana. Kubera iki? Kuko uri mu mwanya canke uri mu gihe, uravyumva, aho muhemu w'Imana wamuhaye ikibanza, ariko arakora, ariko aragukomunika, ariko aragutransmeta, ariko arasekuriza ubuzima bwawe, ariko agusuka kw'amahoro, ariko agira iki, ivyo byose bigahindura ingene uri kurabona ingorane zawe. Turashobora kuba dufise ibibazo bimwe je na wewe, ariko ikidutandukanya ni ingene ivyo bibazo tubibona. Ushobora kubibona ari binini nkabibona ari bitoya, atari kubera ari binini ya fizikuma, aho kandi cyane ari bitoya fizikuma, nono ariko byose bihagaze kuri attitude ubuzima bwanje burimo. Nico gituma iyo umuntu ari positione mu gihe ciza cyo kuba muri presence y'Imana, urafise ukuntu cubona ibintu, Imana iragutiza ukubona kwayo. Bwana sifiwe sana. Ubirabisha amaso y'ukwizera, ubirabisha amaso, uravyumva, uhagaze ku cijambo ry'Imana rivuga, ugira approche iri different n'ingene wari usanzwe uri. Kubera iki? Kuko hari ikintu Imana ikirakora mu buzima bwawe, kandi c'Imana si c'imfa gusa. Bwana sifiwe sana. Nico gituma ngomba kukubwira ngo ushishikare kandi ukomeze kino kintu. Bwana sifiwe sana. Paulo yaranditse igitabo c'abanyefeso kirimo amashapitre 6, ariko chapitre 3 z'abanyefeso za mbere, uravyumva, Paulo azishira kw'inguvu cane, agerageza kwerekana, uravyumva, ivyo twagizwe muri Kristo Yesu, ivy'Imana yakoze ku bwacu. Uravyumva, twari mu mwiza, uravyumva, tuboshwe turi mu vyaha. Iyo ni chapitre 2, aratuzana aratugira abantu. Muri chapitre 1, imigisha y'ahantu ho mwijuru, uravyumva, tugenda tubona ivyo yakoze. Bwana sifiwe sana. Ariko chapitre 3 zikurikira zihagarara cane. Paulo amaze gufata amashapitre 3 atwereka ivyo twakorewe muri Kristo Yesu, atwereka yuko atari kubw'inkomezi zacu kugira ngo ntihagire umuntu azokwirarira, ariko twakijwe kubw'ubuntu bw'Imana. Akonsakra amashapitre 3 akurikira avuga kuri responsabilité yacu. Bwana sifiwe sana. Izi chapitre 3 guhera kuri 4, 5, 6, uravyumva, ni chapitre zihagaze cyane kuri responsabilité yacu nk'abakristo. Iza mbere ziratubwira uruhara rw'Imana nico yakoze, iza kabiri zikatubwira uruhara rwacu rero ko Imana yakoze bijya twebwe n'ibihe turiko turasabwa. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Sasa ku murongo mu gice ca 6 uhere ku murongo wa 10, sivyo? Igice ca 6 uhere ku murongo wa 10 akavuga aya majambo ngo kubisigaye bene data, uravyumva, mugire gute? Mwiremeshereze mu mwami, uravyumva, biciye mu nkomezi ziwe, uravyumva, zihambaye. Fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Amina. Ibisigaye bene data, uravyumva, mugire gute? Mu Kirundi bavuga ngo mwiremeshereze, niko bavuga, siko? Niko bavuga ngo mwiremeshereze mu mwami.
Ariko kandi urumva ko mu gifaransa bavuga ngo mwifortifier. Uravyumva? Iyo bavuze ngo fortifia ikintu, uravyumva? Kandi mu vyumva ingene bitwereka responsabilité yacu. Hariho abantu bavuga ngo Imana izompa inkomezi, ngo Mungu atabifanya, Imana izompa inkomezi, Imana izonshoboza. Ugasanga iyo langage abakristo barayifise, Imana izo. Nivyo. Imana izo. Ariko kandi ngaha Paulo mu kwandikira iri shengero ry'Abanyefeso amaze kubabwira amasezerano adasanzwe, amaze kubabwira ibintu bikomeye bihambaye, amaze kubabwira ingabire z'Imana yatanze kugira ngo zubake umubiri wa Kristo, ariko aragenda kurangiza izi chapitre, uravyumva, atanga impanuro za nyuma canke recommandation za nyuma. Uretse ko byose ari recommandation, ariko araja kugira conclusion. Aravuze ngo ibisigaye bene data, mu yandi majambo, kuvyo ntavuze, uravyumva, canke mfashe mu byo navuze byose, uravyumva, niyihe devoir à domicile mufise, nikihe mwe muriko murasabwa, ibisigaye mwiremeshereze, mwifortifie mu mwami wacu, uravyumva, muri bwa bushobozi bwiwe budasanzwe, muri bwa bushobozi bwiwe butangaje. Biratangaje uravye ingene iri jambo ngo fortifiez-vous Paulo arizana muri responsabilité yacu. Mbwire umuntu mwicaye ati n'uruhara rwawe rwo kwikomeza. Uravyumva? Apana kari wewe wiyinkomezi, no. Uravyumva, kubijanye n'ingene je na wewe dukomeye. Ego ni Imana idukomeza, ariko nitwebwe dushiraho platform, nitwebwe dushiraho cadre, nitwebwe dushiraho no ndavyite gute kwere. Nitwebwe dushiraho cadre kugira ngo Imana ize kudukomeza. Nico gituma kenshi ibintu by'agakiza hari gihe wumva bakizwa bariko baravuga ukabumvamo une certaine confusion. Kubera iki? Kuko mu bintu by'agakiza kenshi birakunda kuvuga ku ruhara rw'Imana, ariko kandi bikanavuga no ku ruhara rwacu. Nasanze abakristo kenshi ari ahantu Satani azana inyigisho y'ikinyoma, ugasanga abantu cyane baratahura uruhara rw'Imana kurusha uko batahura uruhara rwabo. Ugasanga rero abantu bashaka kubaho nk'uko umenga bo nta ruhara babifisemwo, vyose mu munsi Imana izobikora. Ariko Paulo muri ibi bitabo by'Abanyefeso nimwagisoma muzobona yuko yaratandukanije, yarerekanye ibyo abantu badashobora kwikorera, yaraberetse n'ibyo bo basabwe kwikorera, yarashizeho itandukaniro hagati y'ivyo bintu. Kandi kuko agakiza ari relation ya jewe n'Imana, bona sifuye sana, ibikorwa byose 100% n'Imana izobikora, ariko bimwe yarabikoze irabirangiza, uravyumva, kuko ntaco je nari gushobora kubikoramwo, je nawe ntwari gushobora kuja ku musaraba, aho nta kimwe twari, nta intervention yacu, nta responsabilité yacu nimwe irimo. Ariko kandi naho ivyo ku musaraba yabirangije ikavyihereza yonyene ikarangiza iyo dossier, ariko ivyo kwakira Yesu, uravyumva, ivyo je ndabifise mu ruhara. Ariko kandi naho ndabifise mu ruhara nkamwizera nkamwakira, uruhara rw'Imana ruca rushishikara. Sinzi ko mubibona, uruhara rw'Imana ruca rushishikara kuko Imana ikora operation yo kuvyara Yesu ikoresheje ubushobozi bwa Mpwemu Yera, bukavyara Yesu mu bugingo bwanje. Ubuzima bwanje bwari bwarapfuye mu vy'Impwemu, nkacika mu muzima mu Mpwemu, kuko maze kuvuga Yesu, Imana ikora operation yo kuregenera esprit yanje yari yarapfuye. Bona sifuye sana. Rero fata uyu murongo wose, agakiza, uravyumva, ivy'agakiza no kuja mu ijuru tuzosanga incuro 100% yabaye uruhara rw'Imana. Nta ruhara rwacu, tuzosanga muri totalite n'uruhara rw'Imana. Ariko kandi nahari uruhara rw'Imana, hariho uruhara rwa mbere rw'Imana rwo kutumenyesha inkuru nziza n'ibiki byose n'ibiki n'ibyo yakoze. Hariho uruhara rwacu rwo kumwemerera, uravyumva yuko ubuzima bwacu bwinjizwa muri ivyo bintu, kuko ata muntu n'umwe Imana iforsa, ariko relation yatwege n'Imana ihagaze kuri volonté yacu. Imana ntiyaturemye turi ibihobo, Imana yaturemye turi abantu bafise ubwenge kugira ngo tugire choix yo kuyemera canke kuyanga. Kugira ngo kuyemera kwacu biduharugwe ko kugororoka, ukuyemera kwacu biduharugwe ko amen canke ibiharure nka access tuyihaye mu buzima bwacu. Tumaze kuyemera na uruhara rwacu ruri, tumaze kuyemerera, uravyumva, ishigaruka ikabandanya, ibisigaye ikabikomeza, ikazona dushikana. Turiko turumvikana, birumvikana neza. Sasa mugakiza ibi bintu Paulo mu bitabo vyiwe niwe muntu abisurinya cyane, na Petero arabihagararako. Ariko Paulo n'umuntu naho ari umwigisha w'ubuntu bw'Imana,
arashimikira cyane mu nyigisho ziwe kuri responsabilité y'umuntu, kandi responsabilité yacu wamusanga rito iri ntoya ugereranije n'ico Imana iza gukora. Aha rero nico gituma avuga ati ibisigaye bene data, fortifiez-vous dans le Seigneur. Mu Kirundi sinemere ukuntu bavuga ngo ibisigaye mugire gute, bavuga gute, mwiremeshereze canke muremeshe, abavuga gute? Oya, mu Kirundi ufise Bibiliya Kirundi bavuga gute? Muremesherezwe, muremesherezwe mu mwami, mwiremeshereze mu mwami. Okay, apana muremesherezwe, mwiremeshereze. Uravyumva ibi byose ari mu Kirundi canke mu Gifaransa hose haratwereka ko je nawe turafise uruhara, sivyo ga bene data, sivyo? Nico gituma Paulo mu kubabwira akakana ati mwiremeshereze mu mwami, ndashaka kubwira ikintu kimwe ngo imwe mu nzira twikomerezamo mu mwami ni iki kintu turiko turakora. Bona sifiwe sana. Nukuri ndagomba kugutera intege no kukwankuhaja no kukubwira ngo byoshoboka ko rimwe na rimwe hari gihe utabona ivyo ushaka kubona mu mwanya ugomba kubikorera, kuko Imana niyo maître ya temps, uravyumva, kandi niyo na maître ya ma circonstance. Imana iraganza umwanya, irategeka umwanya. Ego hari ibintu ushobora kuba turiko birakoreka mu mwanya ubishakiyeko, aho ngenda kw'ikintu kimwe ngo igihe cyose uhaye umwanya Imana ni igihe ca mbere mu buzima bwawe uba uriko urubakwa mu Mana. Nico gihe ca mbere Imana ironka akaryo ko kuza kukubaka. Nico gihe ca mbere mu buzima bwawe Imana ironka akaryo ko kuza kugara imyenge yo mu buzima bwawe. Nico gihe Imana ironka akaryo ko kuza kopera mu bijanye n'intege nke zawe canke n'ubumuga bwawe, kuko urayemereye kwigira ico ikoze. Wicaye urarimba nka wa muririmbyi yaririmbye ngo ni pesa moja na we Yesu, uraza wati Imana ndi ngaha imbere yawe ndagomba gukora. Uyu mwanya wawe, bene uyu mwanya urimo, ni umwanya wahaye Imana, ni umwanya wemereye Imana uti Imana kora, ndagomba presence yawe, ndagomba. Nganabwe ngo presence y'Imana mu buzima bwacu izanana n'ibirungo, izanana n'amavitamine mbuze. Nimba narabuze C, presence y'Imana iraza, uravyumva, ikazana C, kuko ndi defaya muri vitamine iyi kanaka. Nimba mbuze A, nimba mbuze ntumbaze, nimba mbuze X, irabaho ga Evelyn. Uravyumva, sinzi ariyo yose. Urabona uko biri kose, iyo ndi muri presence y'Imana, Imana iraza marakune yanje. No kuvuga ngo ni jewe nizanye, ni jewe nayemereye, nayo niyije. Izanye amauti, izizanye amaburo, izizanye amakle, izizanye inyundo, izizanye ibikoresho kugira ngo yubake umuntu wayo, imukomeze, kuko yo irazi ejo hawe, irazi mu myaka 3 hawe, irazi mu myaka 5 hawe, irazi intambara uzoba ufise ejo. Nico gituma yo duhihaye umwanya iza kudukomeza par rapport y'amadefi ahagaze imbere y'ubuzima bwacu. Bwana sifiwe sana. Ico rega abantu b'Imana sigitoya, uravyumva, ntuyirimite mu kubonera Imana kuko iguhaye promotion cyangwa iguhaye akazi cyangwa ikoza akantu gafatika. Reka nakubwire, inkomezi duha ziraruta ibintu materiel ishobora kuduha, kuko iguha ikintu kiri materiel ukagihararuka, ukagikonsoma igacika igisanzwe. Hariho abantu mwigeze gusenga muririra Imana ngo Mana imodoka, ukumva ushaka imodoka, ubu ubunya waribagiye nuko uyifise. Ubu unyitiza abantu bose bayikeneye, ucutanga urufunguro zikagenda. Ariko hari umunsi yigeze kuba sujet de prière. Bona sifiwe sana. Kandi muze mureka kugora abantu. Hari abantu babona umuntu yironke akaduga kiwe gashasha, cakanu gashasha yaronse, yarakobotsa amavi, yararize, yarasenza Imana, ngo tutaka kumugerageza ngo ntiza, ngo arishima, ngo bibaza ngo rero kaya akaduga ngo niwe nyene ngo sakaduga, ngo abandi bose baraniza. Oya, nimugire konfi, murindire. Ni keso y'umwanya, murindire. Bivana na bamwe nyene baharuka amezi 3, umwaka umwe azogutera imfunguruzo. Bona sifiwe sana. Uravyumva? Kuko uravyumva, kuko umuntu arahararuka. Bona sifiwe sana. Rero ibintu byose turonse materiel ni ibintu dushobora kuronka tukavyinjoyingo panda umwanya tukabihararuka. Ariko ibintu Imana dukomunika mu buryo bw'impwemu nibitituka. Izuba riraza, imvura ikaza, ibikibikaza, ariko ivy'Imana yankomunitse mu buryo bw'impwemu. Inkomezi yampaye, ugutahura yampaye, ukwihangana yampaye, ubugwaneza yampaye, ubushobozi yampaye. Uravyumva, ivyo byose yakoze indani mu buzima bwanje. Ubushobozi yampaye, autorité yampaye, igikundiro yampaye, faveur yashize ku buzima bwanje. Ico onya kizokwama kiri valable, kizokwama kifise efficacité, kizokwama ari cagaciro, kizokwama gituma ubuzima bwanje bwinjira iminsi yose mu yindi dimension yo kugubwa neza no guhezagirwa no kubera umugisha abantu, kuko ico kiri spirituel ntigitituka. Nico gituma ijambo ry'Imana rivuga ngo
mugire gute muharanire canke mukurikirane ibintu biri eternel, muharanire canke mukurikirane ibintu bitari perissable, ibintu atari inzahabu atari bike ariko ibintu bihoraho. Ivyo ni ivy'imwemu Imana idukomunika igihe cose twatahuye importance ya presence yayo. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Aho Paul avuze ngo fortifiez-vous dans le Seigneur. Reka ndakubwira ibintu byose vya materiel wipfuza, abapagani barabifise, abarabu barabifise, hariho n'ababifise babuze aho babishira. Narahuye n'umuntu mu Rwanda yigeze kubavura umwami wo muri umwe mu ba prince muri Arabie Saoudite, ariko arubaka inzu mu Rwanda. Uravyumva yaba ahantu nashikiye nahiriwe mu gatondo arambona ngo we nama ndakubona wicaye, ndavuga yeje ndi umushitsi navuye i Burundi. Uravyumva yabona ndiko ndasoma Bible tutanga kuganira, ambwiye ati ndiko ndubaka inzu, yambonera kuri clôture acarasimba arinjira mu rupango twicarana kuri baraza hano nashikiye. Tutangura kuganira arambwiye ati jewe ndino nabaye umuganga w'umuprince igihe kirekire nje namuvura, urundi ko ndagenda nubaka amazu mu bihugu nakunze. Uravyumva ndamubwira nturaza no mu Burundi rega naho hakunda, wewe naravyumvise. Turaganira ariko arambarira ikintu kimwe, turiko turaganira tuja mu bintu by'amafaranga, kuko je ibiganiro by'amafaranga biranyenteresa cyane. Bwana siwe sana wowe bitenteresa nanu nkwenge. Bwana siwe sana, haleluya. Odresa amafaranga nyenteresa ni biganiro vyayo. Okay, sasa turiko turaganira ambwira ikintu kintangaza. Arambwira ati je umuprince nakoreye afise inzu nk'iya 4 chambre irimo amafaranga gusa amadolari aruzuye gushika mu maprafu. Sasa rero yaradusavye kubera yayakonserve igihe kirekire, aratanguye gutegwa. Uravyumva wana amafaranga ni papier sivyo, aratanguye gutegwa. Baragerageje kumondera amaproduit bayasukamwo, bakayasukamwo aca yuma aho kandi bifata, ariko kubera iwacu n'ubushuhe byose nibiki. Uravyumva mu wazisuri nibiki, amahera yatanguye guya gute harayukuramwo y'ahantu ugasangize gute. Rero yadusavye kwizbe n'izo nzu tuzivida. Rero tupfa kugura ibintu, tugenda tugura ibintu kugira ngo amafaranga yiwaje mu bintu. Mana yanje nane ndiko ndasoma Bible. Bwana sifiwe sana, Bwana sifiwe sana, haleluya, amina. Niki nashaka kubarira, ndashaka kubwira ngo ibintu materiel woyironga ugashaka no kudahwa. Genda gusa mu gitanda wiyimvire baguhaye 3 millions de dollars, uza gushishwa batarayaguha. Wiyimvira ivyo woca ukora, aho woca uja kugura amazu, aho woca wubaka ibi, aho wogira gute, ugasanga nawe utanga no gutangura nk'umumilliardaire, wumva umenga wayaronse. Uravyumva ukumva gazesha ubuzima bwamaze kubihira, ubonye ngene ubuzima bwawe bugira buhinduke n'utwo dufaranga wiyumvire utaronse. Uravyumva ndashaka kuvuga iki rero. Urabona hariho abantu bashishwa n'ivyo bafise, hariho n'abandi barizwa n'ivyo badafise mu buzima. Nico gituma Salomo yavuze ngo tout est vanité, kuko yaraguse ubuzima bwo kubura, aranaguta n'ubuzima bw'umusesekara, asanga nta kintu na kimwe gishobora gusatisfiza umutima w'umwana w'umuntu. Ariko kandi ngenda kuvuga ikintu kimwe, ibintu vy'imwemu sa amafaranga, ibintu vy'imwemu. Uravyumva ivyo ni ivy'Imana igukomunika, ntawe ushobora kubigura, ntawe ushobora kubivyamagazina mu mazu. Ivyo ni ivy'Imana ikomunika ubuzima bwawe bivuye muri relation mufitaniye nayo. Bwana sifiwe sana. Nico gituma nshaka kugutera intege ndakubwira ngo reka ndakubwira ikintu kimwe, ibisigaye byose ikirere, ubutunzi no kudatunga ni nka climat, ni ibintu bihinduka bikagaruka bikagira guta ni changement climatique. Bwana sifiwe sana. Uravyumva ni changement climatique financière. Bwana sifiwe sana. Ariko kandi ivy'imwemu si ibintu wapfa kurogota kwibarabara. Ivy'imwemu biva muri relation. Bwana sifiwe sana. Ivy'imwemu biva mu kubana n'Imana. Imana ikagenda igutransmit ibintu bimwe bimwe. Yesu ashimwe cyane. Nico gituma Paulo yabwiye aba bantu, arababwira ikintu gikomeye ati bisigaye bene data mugire gute. Uravyumva mwifortifier dans le Seigneur. Haleluya. Iyi misi y'amasengesho uravyumva uretse imitwaro uri kurasengera y'ibintu byo hanze bigomba guhinduka, ariko kandi usezise iyo occasion utahura mu gutahura kwawe, canke ndaguhe iyindi vision y'amasengesho utahura yuko ari gihe cawe cyo gukomezwa, yo kuba fortifié. Bona sifiwe sana. Imana irikira bashiramwe amaselenga, Imana irikira bashiramo ibitoro, Imana irikira uzuza amatanki yanyu, Imana irikira bakura muri rouge. Bona sifiwe sana. Urabona irikira bakomunika ibintu nizi vyirikira gukomunika ivyimpa si vyiguha. Bona sifiwe sana. Ariko kandi kimwe nuko uzoyibonera muri resultat. Bwana sifiwe sana. Uzoyibona muri resultat kuko uzoza kubona hari ahantu ubuzima bwawe bugira gute. Uravyumva ibintu ubuzima bwawe ushobora gusurmonta, ukamenya yuko n'ubuntu bw'Imana buri kuri wewe bugushoboza guca muri ivyo bintu, ukamenya ubwa bundi Imana yaragendeye ubuzima bwanje. Kuko uko niyizi sinari gushobora guca muri iki kintu nkagihagararamo nkaba umuntu w'Imana, kuko uko niyizi sikomeze
ariko kandi ego si kumeze, ariko hariho amagarama y'ubumana yinjiye mu buzima bwawe, hariho doze Imana ya transmesse mu buzima bwawe. Bwana asifiwe sana, haleluya. Akababwira rero ngaho kuri uyu murongo, akavuga ngo urabona, akavuga ngo nimwikomeze mu mwami. Bwana asifiwe sana. Kubera iki? Kuko tutagwana n'iki? N'ab'inyama n'amaraso. Bwana asifiwe sana. Ntitugwana n'ab'inyama n'amaraso, ariko tugwana na les dominations, tugwana na les autorités. Uravyumva? Abaganzi kirere. Uravyumva? Tugwana na les princes de ce monde des ténèbres. Sivyo? Abo nibo tugwana. Abo tugwana gute? Abo nitukigwana ngo batubuze kuja mu ijuru canke batwaka agakiza, ariko tugwana kuko bakoresha influence yabo. Bwana asifiwe sana. Paulo yavuga ngo aba nibo tugwana, sivyo? Bisobanura ngo tugwana gute? Bakoresha influence yabo. Yesu yaravuze ngo Satani n'umwami w'iyisi, siko? Ni kuvuga ngo ivyimviro biganje, uravyumva, uko abantu bameze, ivyo abantu baharara, ibikwega abantu biri munsi ya influence y'iyisi y'abami bo mu kirere, les autorités. Abo nibo tugwana. Ariko nimba tugwana na les autorités, tukagwana na les dominations, uravyumva, ni kuvuga ngo natwe ubwacu tugomba kuba turi vêtu, tugomba kuba twambaye iyo autorité, tugomba kuba natwe twambaye inkomezi zo gushobora kudomina no gutegeka. Mbega twege tugomba kudomina iki? Tugomba kudomina umuntu wacu wa kera, tugomba kudomina kameremere kacu, sivyo? Uravyumva? Tugwana les autorités. Twe dukeneye autorité yiki? Nuvuga ngo twe turakeneye ububasha, turakeneye autorité kugira ngo natwe dushobore kuvuguruza umwansi, kuko akoresha ingufu mu gutegeka no gushinga ibintu bitari vyo. Ariko natwe tugakoresha ubushobozi bw'ijambo ry'Imana, tugakoresha autorité dukura muri presence y'Imana kugira ngo tuvuguruze ibyo Satani ariko aremplanta mu gihugu, ariko aremplanta mu famille yacu. Bantu b'Imana, umukristo agomba kuba ari umuntu wa autorité. Satani arakunda bene aba bakristo basenga Imana ariko umenga baragowe, basenga Imana umenga ariko baricurikiriye, ntibazi uburenganzira bwabo. Satani araguprefera utazi uburenganzira bwawe mu buryo bw'impuhemu, kuko uramwahanje. Shaka usenge, shaka utanga imitwaro, aramaze kubona ko utitahura, ntiwiyizi, nturi kuri exercer autorité yawe, nturi kuri revolta ku bintu bimwe bimwe, uriko uravuga ngo nta kundi, ngo vyaranse, ngo maisha njoo hivi. Usigavuga imigani nk'iy'Abaswahili ngo maisha ni karata, maisha njoo hivi, kufa na kurara, kufa na kunini. Uravyumva ibintu ugasanga nyine umuntu w'Imana asigaye yuza ayo mateori kubera iki? Kuko hariho carence y'ijambo ry'Imana. Urabuze vitamine iva mu ijambo kugira ngo ikubwire ico rico, ikubwire yuko wowe ufise ububasha, ufise ubutegetsi, uravuguruza ibintu. Bwana asifiwe sana. Hari abantu bagukinira ko barakuboneye, uravyumva, barakumaze, baragize gute, uravuga ngo njoo hivyo, nta njoo hivyo. Umuntu nawe suka muraria lokale, unanisikia? Umuntu ashaka kumuzana akavuga ati je umuntu vraiment je ntaco ndabona yangoye, nagize gute mana umuntu ndamuzanye, ndamukuzaniye, ngiye gufata amezi 6, chaque semaine uyu muntu je ndamusengera, ndamuzana imbere yawe. Uravyumva? Kandi ntasubira kungwisha, sishana gusubira kumwimvira ko nabi, reka ndamuhezagire. Ugatangura ko applica principes z'Imana, ukamuhezagira, ukamusengera iminsi yose, ukamuzana imbere y'Imana. Uzomubona buhoro buhoro agenda yonga nk'ibarafu. Uravyumva? N'igihe yo batevye kuyonga, uzogenda buhoro buhoro wumva ivya gukora ko bitakigucumita, kuko Imana yagushize muri superiorité. Kuko muri presence y'Imana, Imana swate idukomunika ingufu zo guca mu bintu, canke ikagira gute, igahindura situation yo hanze. Iminsi yose inyishu z'Imana ziri muri izo sense zibiri. Imana igutiza inkomezi zo guhangana n'ikibazo, canke Imana ikefasa ikibazo imbere yawe. Uravyumva? Wo kubaza ngo preferi yihe? Twese duprefera kwicefasa. Bwana asifiwe sana. Ariko Imana nayo ne kenshi hari igihe prefera kutacefasa, kuko nacone kiko kiraforge ibintu muri caractère yawe. Iri kiragikoresha kugira ngo iguhingure, iri kiragukoresha kugira ngo igutahuze dependance ugomba kugira kuri yo, iri kiragikoresha rimwe na rimwe kugira ngo ikwigisha uko abantu bameze byose n'ibiki, ikakigira instrument de transformation. Igihe Imana gikeneye ijya ngorane kugira iki gutabayemwo, ikaba ari test Imana ikiyacisha mu buzima bwawe, izoguha ubuntu bwo kugihangana naco, ukakibona ariko nikikurize, ukavuga uti je kera iki kintu ndakibonye nararira, ubu sinkirira. Amasozi yawe ntiyakamye, ntiwumiwe, ariko hari ubuntu bw'Imana buri speciale bugushoboza uno munsi gufata amasozi yawe, kuko hari inkomezi z'Imana zakujeko. Haleluya. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Bwana asifiwe sana. Rero ahanya Paulo ariko aravuga abo tugwana nabo. Nama ndabivuga je birambabaza iyo mu nyabakristo bigora gusenga,
batanakunda no gusenga kandi ukaba ubazi ko ari abantu bafite ingorane nyinshi. Uri umunyamibabaro. Wakwa gusa na Yesu nko muri Yesaya aho bavuga ngo yasa n'umunyamibabaro. Nta n'umuntu yari kumura amaso ngo amwifuze kuko yari yuzuye agahinda. Hari abantu ubuzima bwabo usanga umenga busa nka bujya nyene. Ariko wamuraba uravyumva ukamwingingira gusenga, uravyumva ariko ukabona ikintu kimwe, umwansi uravyumva amwegeza kure ya terrain ya efficacité. Ijambo ry'Imana ngo amasengesho y'umugororotsi agira ikimazi, nukuvuga ngo umuntu w'Imana afise efficacité mu masengesho. Amasengesho ni cadre ya efficacité yanje. Amasengesho niho hantu je mbere umunyenkomezi. Mu masengesho je niho mbera umuntu atuma ibintu bihinduka. Mu masengesho niho ncikira umuntu afise influence kuri situation yanje ya famille, kuko ndi umuntu wo muri presence y'Imana ndashobora ku influence isi iri influence n'abadayimoni, aho kandi isi iri influence n'abantu b'Imana uravyumva batuma ama situation n'ama condition yo hanze ashobora guhinduka. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Rero ntubifate nk'ibintu bisanzwe kandi ntukaneglige bene izo ntege nke, kuko ni intege nke zigukura muri cadre ya impact yawe, ni intege nke zikuvana muri cadre ya influence yawe. Turashobora ku influence abantu b'Imana n'amafamiye yacu, turashobora no ku influence n'ibintu byinshi byo mu buzima bwacu, turashobora no kugira influence kuri santé yacu, uravyumva bivaye n'ingene ubuzima bwacu nabwo ne buri influence na presence y'Imana. Ntibihagararira gusa ku bintu ushaka kuronka, oya, ahubwo biresolva n'ibindi tutazi. Erego no munsi wo kusengera imitwaro uzi, ariko hari imitwaro wo taze ejo, uravyumva ariko Imana yoyo deja irayizi, ikayigupreparamwo, ikanagufortifia, ikanarenforce ahantu intambara iheruka wagiyemo yararegareje igihome cawe. Hari ahantu menga igihome kigira kigwe, Imana ikamenya yuko ejo hari igihusi kiri imbere y'ubuzima bwawe, wayiha akaryo nayo igasubika zigakomeza igihome cawe, ikagikomeza, ikazana abamason, uravyumva bagakomeza kigahagarara. Imana ikakira bikavuga ati sawa, iyi ntambara yo mu mwaka uza azoyicamo neza kuko nasubiye kumukomeza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uku niko tuza kugira gute gukomezwa. Ukunya niko dutahura yuko amasengesho no gukomezwa. Hari umuntu akubwira ngo nongo jega pastor Jeve ngo vimba amasengesho y'umwaka arangoye kuza bako nta mitwaro numva mfise. Kuko bibaza ko amasengesho arantu ngo nipe ikimungu, nipe iki. Oya, amasengesho ntituyazamo ko yadufise ibyo dusaba. Oya, amasengesho turarena yazamo kuko uravyumva amasengesho catumariye kirarengeye ibyo dusaba. Uravyumva kuko mu masengesho n'Imana ducommunica caractère yayo. Mu masengesho n'Imana tugira abana bo mu nzu, n'Imana duforja tugasa nkayo. Mu masengesho n'Imana dukuriza, uravyumva, urabona ikoresheje ijambo ikagukuza, ugatahura ibindi bintu, ugahishurwa ibindi bintu, uravyumva. Mu masengesho n'Imana iduha amajambo yo gufashisha abandi, urabona ntibihagaze gusa ku tuntu ushaka ko duhinduka. Ntidubwira umuntu mucane ntidusenga kubera dufise ibyo dukeneye ko Imana ihindura gusa, ariko presence y'Imana abantu b'Imana nkuko umviriza, nkuko mukeneye ibiharage saa sita, nkuko mukeneye kujya ivyamwa, nkuko umubiri wanyu ufise ibintu ukeneye, ubuzima bwanyu nimba ari ikintu ca mbere gikenewe, nuko tutagitwara muri kwa muganga ngo tugende kwa muganga tuje muri scanner barabe ingene tubuze presence y'Imana. Bo kubwira ati ni cancer nta naho izokirira kubwo kubura presence y'Imana, ariko nta scanner nimwe izokubwira yuko ubuze presence y'Imana. Rero ibisigaye byose turashobora kuvyitwara tukavyigoramwo, ariko iki tukakinegrija kuko Satani akigira ikintu kidakenewe cyane, kuko fete kidafatika ku bintu si ikintu physique, kiri spirituel. Bwana asifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Unamusi ndiko ndagutera intege kukubwira ngo komeza ubuzima bw'amasengesho. Yesu ashimwe cyane. Komeza nturambirwe. Bwana asifiwe sana. Ni hari n'igihe uza mu masengesho kuva mbenga hari imitwaro warayisengeye, yego nawe wayisengeye ntuzubwira Imana kuyikunda. Bwana asifiwe sana. Mbe mwari mubizi ko ushobora no kuza no mu masengesho ukavuga ati Imana ndaje gukora liste y'ibintu vyarundanye wankoreye vyiza ntigeze nibuka kugushimira. Turatubwira abantu ngo reka duhagarike indirimbo ngo umwe wese ashimira Imana, ukumva ishengero ngo kamenga ni modoka irikira hera mu igitoro. Uravyumva? Urabona? Ukabona yuko abantu ntibafise culture. Warubize hari ibintu vyerekana video prière yawe kite exista. Uravyumva?
kubera iki? Kuko ntuzi gusuka, ntuzi kubwira Imana, ntuzi kwiyadresa ku Mana, ntuzi kwibwira kwikunda. Ahantu uvuga ngo haguruka mubwira Imana ko muyikunda, inyuma y'iminota 2 uraza kumva agacere katagira uko kangana. Wikanguka n'ururayo ko abantu baba ariho bakiri kuko vyaheze. Kubera iki? Kuko nta conversation wize kudevelopa hagati yawe n'Imana. Uravyumva? Warimise video prière kuri impa. Ariko kandi washobora kuzuka ngo ati Imana ndagukunda cyane. Warubizi je bera binshikira nkafata umwanya wo gushimira Imana kubera gakiza, kandi Imana arantabaye sishobora kwibagira ko nene nakijijwe. Hari n'igihe mbona Satani twicare ndenda gutera inkuru zimwe zimwe. Naho Imana yomanuka mu ijuru ikavuga ati je ndahinduye nature yanje, nta gitangaza nzosubira gukorera uyu muntu, ariko naramukijije azoja mu ijuru ntakiri umunyavyaha ubu n'umugororotsi, ariko nta kindi nzosubira gukora, ibisiga byose bizova mu yashu yiwe. Ndakumenyesheje yuko Imana sinoyiheba, noyikunda kuko ndayikundira gusa kuko yankijije, ndayikundira gusa ko yambohoye, ntashizemo n'izindi nyongezo izogendiramo. Rero relation uravyumva, ukamwicarika ukamupfuhisha, uravyumva, ukamuderanja mu matwi, ukamubwira yuko nutwa ari karageza gutera utugere ntibihindura ingene ubona Imana. Ndamukunda Yesu, Bwana sifesa, ndamukunda Yesu. Hari gihe twifuza yuko turonka abantu mwishengero bafise iyo passion, bafise ugo rukundo, uravyumva. Ndagwaye umunsi umwe tuzoza ngaha dimanche tukinjira ngaha 8h30 limbloko shendele masanda kashatala. Ndagukunda kuri point, ndagukunda gusuka kubita 1h10, uravyumva. Ucuza kuri point ndagushima bakubita iyindi 1h10 tukataha saa 6 atakindi kintu twakoze, ariko urabona umva nyene turinda kuduza abantu, ukaduza igikamyo, ukaduza ikigifuso, ukagisunika kuyacisha iture babanze bashika ahantu, ucugira ibi, ariko kandi asenga Imana ngo izoduha abantu basi naho batobari benshi, naho babangana nuko basi mungana gusa, kuko kwanza na muri na benshi. Bwana sifiwe sana, haleluya. Ariko bazi cyaje cyo gusuka umutima imbere y'Imana. Bwana sifiwe sana, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Kubera iki? Kuko turafise vyinshi, ariko kandi igihe mu buzima bwawe utimenyereje kuvugana n'Imana, utimenyereje gusuka umutima wawe imbere y'Imana, Satani yakubwiye yuko Imana ico tuyibwira gusa ari ngorane zacu, akarimita video prière yawe muri ako ga point konyene. Nico gituma nta richesse iri muri video prière yawe, uravyumva, irimo ennui nyinshi. Hari abantu biyanuya bariko barasenga, irungurika bica cyane, biza guhera ryari, uravyumva. None nimba utangaye kwayuza ngo biza guhera ryari, sohoka. Imana ntiyakubwiye ngo umarisa himwe, iyo sahimwe niwe wayibariye. Bwana sifuwe sa, urabona niwe wayemereye Imana, reka gusezerana ivyo utazoshitsa, uravyumva. Aho kandi boti Imana biranane kumarisa ha 20 minutes vyaheze ndasohotse. Bwana sifuwe sa, aho kandi peut-être bizoteba bishika ahantu, uravyumva, wumva yuko, uravyumva, eba urafise ivyo kumubarira, urafise ivyo uganira nawe, uravyumva, urafise mubwira umuntu uti urafise. Bwana sifuwe sa, aha mufise amastoke mu mitima yanyu yuzuye, uravyumva, y'Imana yakoze okay. Akavuga ngo iki rero, nje kurangiza ko mbona amasaha yo ku mugoroba basigaye agenda kare, uravyumva. Tugwana sivyo, natangiye kuvuga ko tugwana n'impuye mu mbiza ahantu ho mu kirere. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Vuga uti intambara, uti intambara. Ndakubwiye nimba muri nature yawe utari umuntu w'intambara, utari umuntu wo kugwana, ngana kumenyesha ko nimba warakijijwe, uravyumva, ebana ugomba kuba umugwanyi. Nimba warakijijwe, nimba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, ugomba kuba umuntu w'umugwanyi, sivyo? Wazi gituma umugwanyi nuko hari umwansa kwanka. Uwo mwansa kwanka azogerageza guca mu rugo rwawe, uravyumva. Mpora mbona abantu benshi bategwa, uravyumva, muhemera kamishura ko umuntu yakarategwa, uravyumva, bagategwa kubera ko Satani aciye mu rugo, uravyumva. Warakijijwe, wo mubakaye ntakijijwe, uravyumva. Wabona wakunze Imana kuva kera, ugize gute, hakaduga ikibazo mu rugo, ukumva umuntu akubwira ngo je umuntu twubakanye ngo ntiyari afise ingeso kera, ngo je sinzi ukuntu vyadutse. Kuva muhemerera akubwira ati Satani ariko ararondera ubuzima bw'uyu nyene akijijwe, uravyumva. Me ukabona umuntu yatakaje rezo, ukabaza nawe vyifatamo gute, ugasanga nawe nahubwo yatanguye kumera nkawe, kugira aho fete banganya amanyama, sivyo? Watanguye kumanipira, watanguye gute, ako ntutahure yuko umwansi waramucitse, warakijijwe, ariko arazi ivyawe, arazi domene yawe, arazi urugo rwawe, yaje kudodora, afasha uwiwe mu rugo, udakijijwe aramwifatira, aramugiza agakoresho kiwe gatoya, uravyumva. Wowe gatanga kugwana n'umuntu kuko bibaza kufitana ikibazo n'umuntu, ngo ngo atanguye ivyo onye, ngo reka nandi ndamukomesha.
uravyumva reka nenda mukomeshe urabona hari umuntu yanshingiye intahe uno munsi mu mwanya turi kumwe uravyumva arambara umuntu yagira ikibazo mu rugo gutyo yari umudamu uravyumva umugabo wiwe uravyumva ashingira intahe uwo muntu ati eje madamu yari yangoye aramubaza ati kubera ko umugore wawe wamwimuye ukamimura yari yangoye saa 2 igeze ntarataha uravyumva nasanga yanyugaranye sivyo n'umugore yugarana umugabo sivyo saa 2 ntashe nasanga yanyugaranye sivyo ngo nshitse akanyankira umuryango ukaba wugaye nkagenda kurara hanze cyangwa nkaja kurara mu hoteli caye nkashika agaca ngo ngo nivyo ngurashitse agacatsi imodoka nawe nanje ndagiye rero uravyumva ngo aranteza ibibazo nico gituma namwimuye amutwaye mu gihugu cyo mu mahanga nyene kugira nyene ngo amwikuragire gute uravyumva ariko urabona wowe ugasanga wewe urubatse umudamu canke uri umugabo umwe kubera gukoroga nawe utanguye gutora amasolution asa nayiwe ngo umukomeshe mbwira umuntu micaye ntavyo gukomesha nabihari iyo umuntu yakarakoreshwa na satani we nushobora kumukomesha wowe wo mukomesha gute wo mukomesha ntabe sensible sivyo canke wo mukomesha ukatisha itike akakwimura ukaja kuba handi kugira ngo akore igafe mu mwidegemvye ntushobora kumukomesha kuko abantu b'Imana mugomba gutahura yuko nous sommes des êtres spirituels imbere ko tuba des êtres ziri charnels physiques uravyumva tuyaba être spirituel nico gituma ubuzima bwawe ugomba kubwinterpreta mu rwego rw'ivy'imuhemu n'intambara zawe ugomba kuzinterpreta mu rwego rw'izimuhemu hari umuntu satana azocamwo ariko nawe nimba utaveya utari umuntu akangukiye ubuzima bwiwe bw'imuhemu uzomubona agize nawe ucugira akaanya akubita ingumu kubitinda akubita umugere ukubita ibiri ucuja muri iyo jeu ariko kandi wowe wamaze kugwa muri piège y'umwansi kuko nuko umwansi agomba kugushira mu buzima bwo kwiyanduza kuko utatahuye yuko watewe ariko iyo umuntu ari novuga gute iyo umuntu ari maso uramenya ko watewe ukavuga ati uyu muntu si waraboshwe reka namutwara ahandi hantu babohora abantu baboshwe dose ukayizana ku kirago cawe ukakizana muri presence y'Imana ukavuga ati Mana ndafise dosiye y'umukoresha ndafise dosiye y'umugabo ndafise dosiye y'umwana guma gwara ingwara zigaruka guca ndafise iyi dosiye iki kintu ndakizanye gushika mbonye inyishu zawe Mana haleluya tugomba kuba abantu bakwaya mu nkomezi z'Imana tugomba kuba abantu bakwaya mu bushobozi bw'Imana tugomba kuba abantu badefia Imana tugomba kuba abantu batuma Imana ibona ko tuyizera igihe Abrahamu yaje gutanga umwana Imana amuga ati Abrahamu reka kumutanga nabonye kuko ugize ivyo nanje ngiye kukugirira ikinya kuko nakubonye ko uri umuntu wo kwizera reka nakubwire Imana irakogwa ko n'ukwizera kwawe Bwana sifiwe sana nkuko Imana ikogwa ko n'amashimwe yawe Imana irakogwa ko n'ukwizera kwawe haleluya muriko mugwana n'impuhemu ariko muko muzigwanisha amabuye yo mu mubiri n'amajambo yo kwivyimbisha n'amajambo yo kumanipira n'amajambo yo gufunga amarobine n'amajambo suko bigenda uravyumva aho kandi iyo utanguye kugwana intambara ukutariko nuko ubufise ikibazo ca definition ya identité yawe Yesu ashimwe cyane amina sivyo akavuga ku murongo wa 13 ndangirize kuri iyi mirongo nico gituma ngo nimugire gute nimwambare ibigwanisha vyose vy'Imana kugira ngo mushobore guhangana uravyumva kugira ngo mushobore kugira gute ku résister dans le mauvais jour kugira ngo mushobore kugira gute kugira ngo mushobore kugira gute ku résister mu kirundi bavuze gute mu kirundi ku résister ni babivuga neza aho rero kugira ngo mushobore kudatsindwa mu munsi mubi kandi ngo mugire gute mushobore gushikama mumaze guca muri ivyo byose Bwana sifiza nyagire umuntu ansomera mu kirundi nyene aho tuva usome mu izina rya Yesu haguruka mu kirundi usomere aka verse ariko mu izina navuze ni mu izina rya Yesu verse 14 verse 13 mu kirundi haguruka cyane haguruka usemerere niki kibazo cha timidite n'ikibazo cha presence Bwana sifiza kubw'ivyo mwabire ibigwanishwa vyose vy'Imana kugira ngo mushobore kudatsindwa ku munsi mubi kandi mumaze guheza vyose nibiki nibiki apana intambara vyose nimwaheza vyose kwambara sivyo yavuze ngo twambare sivyo kandi ngo nimwagiye gute nimwaheza vyose
aha kandi nimwaheza byose après avoir tout surmonté sivyo aba mu kirundi bakavuga neza ariko ngo mumaze kubicamwo byose mugire gute muhagarare mushikame ni nk'umuntu akagwana agakomereka bakamutabura akagwana akaresista ahejeje kugwana yakubise hasi abansi biyo baryamye nk'imivyimba uravyumva akaba kandi agishobora guhagarara hari umuntu aheza kugwana agacagwa hasi nawe nimurababona muri film araheza kugwana ukabona ni mwamba ariko nawe ne basibwiye abatwereke ko ari umwana w'umuntu kameme ntibavye amafilime ya kera muri 80 umuntu atanapfa yarameze nko muri dessin anime urabona ubunyaragwana akagwana bose akabakubita hasi ariko bagaca bafise badushiramwe akantu menga ariko acumbaga tukaguma yo nimumufate tukumva nyene menga tukabona menga araguye basi akataha muri ambulance ukumva menga bo kameme biri comprehensible nyuma yo kwica bajya abantu ifo kutaha muri ambulance ariko ivese nitubwira ngo dutaye muri ambulance après avoir tout surmonté uravyumva uhagarare uri ferme les films des années 80 bona sife ça urabona Rambo ararasa abantu bose akabamara kabaheza byose nibiki kandi akaguma ari Rambo nyina akaguma ari gange arrogance yatanguranye intambara niyo arangirizamwo nko kumenga ntigeza gwana yagwanye n'imibu canka amasaze puruta yagwanye n'abantu n'ama arme sivyo rero iyi niyo realite mu buryo bw'impuye muduheza nka Rambo bona sife ça dutangura nka Rambo tugaheza nka Rambo kubera ko twambaye ibigwanisho vyose vy'Imana haleluya haleluya amina turumvikanaga bene data iyi ni realite spirituelle aho dutumirirwa kwambara ibigwanisho nenda bazega abantu b'Imana ko Imana byose yabikoze ku musaraba ngo byose byararangiye ngo byose ngo aravuga ngo birarangiye ni umuvuga butuma vuze hajyano ha birarangiye abantu bose bacavuze nduru ukibaza mbere induru basha induru irimo comprehension canke n'induru n'amasoro birarangiye fine byararangiye ako kandi ndakubaza ikindi kibazo siko iyo bivuze ngo byararangiye wibaza ko bisobanurike siko birafite icyo bisobanura sico cigwa turiko mukuru no munsi ako kandi ngenda kwereke yuko aha hantu Paulo ariko akoresha langage y'intambara kugira ngo afeze prendre conscience abantu yandikiye amachapitre ashika kuri 5 abibutse yuko ubuzima bwabo buri mu ntambara sibyo ko abantu b'Imana atari mu ntumbero yo kubatera ubwoba ngo abakristo babe mu mucece uravyumva babandi bagenda basimba utuntu twaziritswe nyene ngo na madayimoni babandi batinya ko umuntu akora ku mwana wiwe ngo uyu muntu barambwiye ngo araboshwe usanga nyene araba prisonnier de guerre spirituelle uravyumva barakije ko nta mwidege byo bafise no sivyo niko ndavuga ntimugende muri abutuye abo twose turengana uraza kayabo karenganye ngane ngene ngaha hugure twama twirenganira uzonya abakristo bacakanura amaso cyane ni karengane ceka gire gute uravyumva urabona hewe ruhuka mbwire mu ncarte power ruhuka teka sivyo kuko nakubwira ikintu kimwe abakristo bavuze ngo mudusengere ngo tumaze iminsi twumva ugwamo ku mabati bibaza ko ariyo ngorane ufise uravyumva siyo ngorane izo nduru zo ku mabati ingorane yawe iri plus grave kurusha byo to ku mabati ariko satani bitari important arakugira umuntu ari eveye uravyumva ugasanga umuntu nyene ngo kacina heze wibaza ko kwari ayo mabati ari yakwiye kukuvyura hari ibindi byinshi cyane byari kwa byaramaze kukuvyura ukaza muri presence y'Imana iyo uza kumenya ko uri mu kaga ariko satani arazigenda akina abantu arabakina nko mu gafilm akabakina ugasanga abantu b'Imana barasanzaye kuko ariko arashaka ubuzima bwawe buhusha l'essentiel ndagomba kurangiza nakubwira ngo Paulo yanditse aha hantu naho ntahaje kurana ko kuvuga menshi siko kuyamara aho kandi Paulo yanditse ahantu avuga ibintu bikomeye yerekana ko abantu b'Imana bagomba kwambara ibigwanisho byose yatanguye aturemesha tubwira ibintu byinshi Imana yakoze yarerana tubwiye muri iki gitabo nyene yuko twahezaga imigisha yose hano ho mu ijuru ako kandi ivyo ntivyanleva yuko je na wewe tugomba gutahura yuko ntidufise isi nidukunda ntizopfi dukunze ntimuzonasengere ngo isi kundi shengero ntimuzonasengere oya ntibishoboka ko nibizopfa bibayeho ariko kandi Paulo yashaka kwereka umukristo yuko naho turi muri hostilité naho tumeze nk'abantu bari ku rubuga rw'intambara ako quand même nous avons des outils spirituels ambara ibigwanisho byose vy'Imana ntihagire ico mutambara mu vyambare vyose uravyumva urabona kugira ngo mugwane intambara zanyu à la manière uravyumva urabona Imana ishaka ko muzigwanako ntimugusubire kugwana intambara zanyu mu mubiri canke nkuko abandi bose bazigwana oyaye muzigwane à la manière Imana ishaka ko muzigwanako Yesu ashimwe abantu b'Imana haleluya nico gituma shengero ry'Imana navuze ngo nshaka kukwankuhaja ndarangije ndakubwira ngo ukomere nturambirwe no gusenga ntuhagarike ntubivemwo ntiwicuze uravyumva ntugire regret urabona satani ntakubwiye ngo mbega ngo niki kiko kiraba mubwira uti hariko haraba ibiboneka hariko haraba nibitaboneka sivyo ibiboneka biraba nibitaboneka birahari
kandi byose ku buzima bwanje biri profitable. Haleluya, haleluya, amen. Mbwira umuntu mwicaye ati ntihagire ukudemobiliza. Mbona siwe sa, ntihagire ukudemobiliza, ntihagire ukudemobiliza, ntihagire ukuvana kuri front. Ako kandi wibuke yuko aha nyene nimwaronka umwanya musome chapitre muyiheze mumanuke, niho Paulo acatanga kudekriva ibigwanisho. No musije cigwa cyane cyane kuvuga kuri bijya bigwanisha ivyo inko epe ikaske umusipi nkinzo, nivyo narinzi ko nza gushira ku mwanya aho, kandi ndabona ko navuze menshi hariya kuri bijya bindi ako ntaco. Ariko naho tugarukirije wibuke yuko Imana nigutumiriye kuza, uravyumva, kwambara ibigwanisha, sivyo? Ivyo navyo bikwambikira muri presence, iraguha ijambo, iraguha kwizera muri presence yayo, iraguha inkota muri presence yayo, iraguha ibirato muri presence yayo, iraguha inkinzo muri presence yayo, iraguha ibijya byose Paulo adekriva nk'ibigwanisho tugomba kwambara umusirikare w'abaroma yambara, vyose ni Imana ibiguha. Kandi nibiguri kuri kwanga kwibarabara uyerera wazubaye, ibiguha waje muri presence yayo, ikakwambika, ikambika umuntu wayo kugira ngo abe prêt au combat. Yesu ashimwe cyane.